Hello everyone, welcome back and thank you so much for joining me. Re bona you guys are posting mo Instagram a re yena ga kwešiše gore ga botsebotse ka ba ile gore go diragalang ka motho ge ile gore o tlo bula account ya maaka a bolela maaka a dira dilo tše e leng gore ga se tšona e le gore o bolela ka ex ya gagwe a ka be e le gore motho ke eng se e leng gore se tla be se tsene ka hlogong ya gagwe o tla be e le gore o tlo trenda le gona ga trenda o tla ba trenda for eng ka gobane dilo tše e leng gore o tla ba di bolela ke maaka na so bao e leng gore ba thoma maaka ka yena ba bolela dilo tše dintšhi ka yena a ba tlogele go bolela maaka o e leng gore ba bolela ka yena ba creatile di-account tša maaka jwale ba tlogele seo e leng gore ba se dira mona e le gore Milk and Honey le bona ba re tlogelang go latela tirelo le bolela ka yena ka mpe ka gobane re tlo le bloka goba le tlo fetša e le gore le ka tlase ga maemo e leng gore le tlabe le se gabotse ka gobane taba gore batho ba bantši ba late tirelo ba bolele le yena ka mokgwa e leng gore ga se gona ba bolele le ka khala ga gore o jwang ba re a se e leng gore e dumeletše jwale re re lena le mošetšeng ka morago le bolela le yena gampe nke le emišeng a se gore ge a bolela kwa go itseng ka se tempo a spicer gore mohlomong tše ding ke nnete tše dintši mohlomong o no direla gore wa kgahliša batho ba ore o no spicer bjale kganthe a se tše e leng gore batho ba e leng gore ba rata Vuyokats ba rata gore a bolele ka tšona maikarabelo a mantši ke ya Mpumelelo ke yena e leng gore o swanetše gore a bontšhe lerato go Vuyokats ge e le gore ga a sa mo nyaka mmotše gore ga a sa mo rata e seng gore a feleletše a sa mo treat gabotse mo e leng gore dintwa di feleletša e le gore di tsena ke tirelo ke nagana tirelo this time o ithutile se sengwe season e laitlang e latelang o tlo kgona go itshwara a thoma go hlompha Vuyokats goba bao e leng gore ba tla be ba le gona ka gobane ditlamorago tša gona di dira gore a feleletše e le gore wa itšhatšharela ga ipsene ka selo barati ba batho ba e leng gore o bolela ka bona gampe ba mo namela godimo ga tlhogo ba mmotša gore sesi o sekebebebe wa leka wa bolela ka batho ka mokgwa itshwara gabotse o se ka nagana gore wena o special bjale ke re a re seke ra ba ra molliša a re mpoleleng le yena ga botsanyana ka gore di ka mo affecta gampe dilo tšeo o tla ba fetša admitiwa ka lebaka la gore dipolelo tše e leng gore batho ba di bolela tše e leng gore ga se tšona gomme Lindela Goliath yena o boletše gore Sibindi could never guess ana yena she is happy for Vuyokats ka gobane yena Mpumelelo bo ba palela ko go patela tšhelete ya photoshoot jwale o tlo gona e se thombe jwang e le gore o palela ko go afforda photoshoot le bala boyfriend e mse e leng gore e tlile ya yena alleged boyfriend ba re ke I forgot his name wa ratana le Vuyokats gane jwale a mo reketše maplomo le dibaluni ba re o bo bonagala e le gore ke motho e leng gore o na le maikarabelo ka ge e le gore ai ga go sana le mathata e leng gore re a bone go tloga kwa morago le ge e le gore ga re tsebe gore ka nako e le gore Mpumelelo le Vuyokats lerato la bona le sa le mo mathomogong ke eng tše e leng gore di be di diragala e ka be e le gore mathomogong dilo di be di sepela gabotse tša senyega ge e le gore nako e ya ka ge o ka re ya ke gopola Vuyokats le yena a tlhalosa gore mathomogong dilo di be di le gabotse mara ge go ntše go ya kwa gare Mpumelelo o thomile go mo tshepiša dilo tše e leng gona o thomile go tšhentšha le gona le magare ba e leng gore a bantše a le gare a tsena ka gare ga relationship e bile e leng gore yena ga a sa kwešiša so ke se e leng gore ke se seng sa dilo tše e leng gore di mo kwatišitše ka ge e le gore ge a leka go bolela le Mpumelelo o re o wa mo controla pele re ipotšiša gore e ka ba e le gore ntate Moseleku yena o reng ka se e leng gore se ya diragala ka gobane o re yena ga a nyake go bona ditlogolo tša gagwe di dula mo e leng gore ga se family ya ga Moseleku ga a nyake go bona ditlogolwana tša gagwe di se gona jwale re tepotšiša gore gane jwale ge ditaba di le ka mokgwa e ka ba e le gore ntate Moseleku o reng ka seemo se ka gobane go ya ka yena monna ke hlogwa lapa o swanetše gore a laole se seng le se seng le ge e le gore o wrong ka gobane ke monna o swanetše gore a no tšwela pele ka go buša ka gore ke kgoši jwale o hweditše ba bangwe ba e leng gore a se ba ka nako ela ya gagwe bo Vuyokats ga ba dumelelane le gore motho a ba gatelele goba a ba koše bohloko le go bolela maaka a ba
ke dire ditshepišo tše e leng gore ga se tšona ge e le gore o dira tše tseng tšona bona ba sepela jwale ka gare ga setempu go tlo šala bona ba e leng gore ba tlo nyaka go šala ka gare ga sona ba tlo kgona go laolega ka ge e le gore Mpumelelo gore a nyake motho e leng gore o tlo mo laola a nyake motho e leng gore o tlo mo kgethela makgarebe a nyake motho e leng gore o boulelwa ga kudu-kudu jwale ke re a gona le gore se ka ba boulelwa ntse o rata motho wa se boulele jwang e le gore wa mo rata ene gape se ke se ratang ka mmao Iene ke gore Mmaene ga a dumelane le selo se e leng gore Mpumelelo wa se dira o tlo ga mmotša gabotsebotse gore bana ba batho ga se di-toy tsebe gore basadi ba o nang le bona ga se di-toy ke batho le bona bana dipelo tša bona di kwa bohloko jwale o tlo tshwanela ke gore o ithute go ba hlompha o tsebe gore ke batho o kgone go tšwela pele ga botse le bona ge e le ba bamsele yena gore Mpumelelo tšwela pele ngwanaka o age setempu sa gago ka mokgwa e leng gore wena o a bona gore o tlo se aga ka gona o ba rate mara ge e le gore a ba dire ka mokgwa wena o nyakang ka gona bona gore wena o ka fediša jwang se e leng gore wa se dira mara wena se age setempu sa gago jwale Mpumelelo ga a sa tseba gore a ke yama because ya mama ga go bolela so papa ga go bolela so pele o feletše e le gore yena o no bona gore ke tla tšea se e leng gore se bolela ke papa ka ge e le gore papa ke hlogwa lapa ke yena e leng gore o ntlo nthuša ka dilo tše dintši e ke nyaka go nyala mosadi ke yena a tlo mfang tšhelete ka kgona go nyala e ke se sengwe se sengwe se nyaka ke yena e leng gore o tlo nthuša mo le gore Mmaene yena gore bereka o dire tšhelete ge o ne le tšhelete e tla ba gona mo e leng gore o bona e le gore o tla ba monno e leng gore wena o nyaka go ba yena jwale Mpumelelo a ke tse gore o feleletša kae ke nagana gore gane jwale ka ba tšwela pele a godiša di-business tša gagwe gore a tla kgone go ba le tšhelete a kgone go afford'a basadi ba e leng gore o nyaka o feleletša e le gore o na le bona ka gobane bontši bja bona ra ba bona mohlomong ba tiša ke leina la gore ke ngwana Mseleku o famous Mseleku o ne tšhelete le ge e le gore a ba tsebe gore ba tlo kopana leng ka gare ga setempu ka ge e le gore ka gare ga setempu ga go monate so Tirelo re mo wišetša tše di botse re re Mogele season e tlang o seke wa ba wa bolela gampe ka batho ba bangwe o tshwanetse gore o itlhomphe o tsebe gore ka gare ga setempu re a ithoba ra boledišana ga botsebotse ge e le gore ga o kwane le nna wa homola a o bolele selo ka gore ge o ka re tsene ka gare ga setempu wa bolela ka motho mongwe taba e tlo thoma gona moo ka gobane ga gone lo e leng gore ko mokaone go feta o mongwe se ena o boletše o botšišitše gore ba tseba jwang gore e ka ba e le gore chef yeo e leng gore o ratana le Vuyokazi ke motho mokaone na ba bona o ka re yena Butula wa chef o no ba e le gore o nyaka go tumo ka Vuyokazi ka ge e le gore Vuyokazi o rata ke batho ba bantši jwale o nyaka go bona e le gore le yena o rata ke batho go swana le yena gomme mohlomongwe a se yena motho mokaone mara go ya ka nna ke bona o ka re ke motho mokaone ke nagana gore mohlomongwe a ka ba ikemišeditše go ka bapala ka ngwana batho ka ge e le gore Vuyokazi ke lekgarebe le e leng gore le a ratega ke yona yo ja Izingane Zestempu. Thank you so much for watching. Please forget to like, comment and subscribe. Ta-da.